Cuman keliru kan? Keliru. Pada ora konyang. Memang benar tapi sing to. Maksud iané, Hah? Mantra ané mantra. Oké, oh, ané mantra. Mantra Banten maksudnya. Nah, di jeg konyang. Wah, nira tu kulon pan Batara sasi wewidangan jagat Kuta Utara, pribumi genah di kelompok ati tunas tedang ring Paduka Batara. Duaning sareng mangkin mangkin ulang tahun nyama mupuluh kedelapan mangkin sida sama dengan panjang. Dija sampun ané sané lénan, dija titiang ayah sabahan duaning riki ring kelompokan nangkrang bentrang. Dija nunas tedang ring Paduka Batara titiang pacang. Banten apa adané? Ah! Coba lah, nah. Nyacang, sing, sing, sing. Orang, sing orang. Maturan ring jero mangku pejati, Ling. Kan pejati. Sing bener sing mangku betakon, banten apa nih, sing kéto kadéna. Sing kéto, sing raung, raung mangku. Bu, né banten kéné orang, nak kéto orang. Men langsung antam betakon nih malu. Né banten apa nih? Né banten pejatian, Pembiakala, adané. Artiné ulang-ulang kala, Bang. Sing bener, ulang tahun nih. Pang sing uyut, pang labda karya. Artiné mangku tugas ulang-ulang kala. Bodoh. Nggih. Adi ngedén-ngedénang di gaé ini. Kéngkén. Ya, awaké nawang jadi dia aja ulah kala nih, gitu. Bermung ya kala ulah kala, mun. Lebrek mangku ring ulah kala. Sing ulah kala? Ulah cicing boleh nih. Mantra, mantra. Wah, ngira tu keperluan pada kepada rasa wewidangan jagat Kuta Utara kita munas dan kelompok magenah ring kelompokan pada sida selamat lupa capat. Duaning ulang tahun nyama mupuluh mantra sida selamat labda karya. Penonton penyanyi dan kita mantra sida selamat. Ané mangkin kita pacang wénten. Oh. Ah. Apa? Apa kalian aku? Apa ilang aku? Nyuang pengotok nih. Diolah, diolah. Cang diajeng Ida Dané, dia cang kecewa, oke, ini nah. Nyuang pengotok. Aduh, di mana bukan? Di mana bukan? Ujang itu. Ujang kira mangku anggon pengotok. Man tukang ukir bareng anggon pengotok. Mana? Paling bajra. Apa tugasnya? Motok. Coba pengotok itu. Coba. Coba. Ci, ci, sing, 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 boy. Ya, nama sudah benar, tapi penempatan keliru. Yang jelas adalah beliaunya kehilangan. Ci, bagaimana? Ci, Mak. Jola. Ci, kali selamat ya, nak. Jangan selalu memfitnah orang, ya. Oh, memfitnah. Memfitnah, ada bungut ci fitnah. Uli tuni rere gene dini. Jangan baru marecang kedek-kedek bangal, kejengat-kejengit, oh, dicurigai. Konen karuan siapa meke metaluh. Men? Mungkin saja yo ngencit. Duh, nah, mara cang-cang. Sing, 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 nah, dadi makejang aku. Udah urusan jero mangku. Jadi kene, nah. Sing, kene, kene. Ngalih pegalang kena. Hah? Oh, lunas. Nye nyuang pengotok. Pasing cang kesisipan dadi pemangku. Hah? Bang? Nye nyuang pengotok, sun ngigel pang tomplok motor, nah. Nak rawan. Ku, ku. Adeng, adeng. Adeng, adeng, eh. Adi mendoakan pang kecelakaan, pang nyakit, pang luung rahayu. Bener, nye nyuang. Nih, maro Boni ngemang korek gas, tapi sing ngedah hidup. Iya, dong. Nih. Nyuang, Mak. Boni. Boni. Ya, Boni. Oh, korek gas. Ya, korek gas. Betul. Nih, bawa pengotok, nih. Berujang mesti nyelap gitu. Pang bersih. Oh. Oh, dong, ci nyemak. Mana kada cang korek gas? Korek gas dong, cang fitnah. Endap, mana si cang jauh. Wah, masuk sinam, arwah sir pesu, sinam, sinam, arwah. Tapi tidak mampu ngesiapin. Jadi nyemak. Dong sing sakit jantung. Ya. Cara dagang. Kemudian ada guna boleh 17 Agustus ke tarik tambang. Sing ada pemangku tarik tambang. Kemudian apa tadi? Yang penting kerja sama yang baik. Nih, jemak. Cang, kemudian nih. Cang memantra. Cang. Sing ngedetin. Oh. Yang mana tugas? Tugas. Saya kayak Banten kan di. Wah, tugas mana calon nih? Oh, cuma ngedetin kan. Ya nulis bumi orang. Lon bukan. Weh! Oné cang memantra ngajak ngedetin. Bé cang memantra mana ngedetin. Neng, neng. Jangan tanda ada yang mulai gitu, Bang. Ampura nggih, ampura. Maksud dia memang benar. Benar. Ngedeteng dan kerja sama, tapi kerjaannya keliru. Wah, benar dong, Bang. Sing keliru, lihatlah tanda beliau. Ah, sing. Beliau pemangku pengempu Ida Betara. Oh. Perhatikan ini kerja sama. Benang ngaran benang. Bangki pekemu ya orang. Jangan mulai kuna. Gimana? Nah, nah. Mulai. Wah, cicing itu ya. Wah, ya, Ratu Pakulun, Paduka Batara Sari, wewidangan jagat Kutuh Utara, aku dengan genah ring Kerobokan. Mulai. Aduh, betul kan dia mau bangsat ibu, weh. Oh, ini Ratu Pakulun, Paduka Batara, wewidangan kurang boleh ke ulang tahun ke-8, mulai. Adi mangku kasar, udah mesti ngundungang bajra kéto. Dingeh, menyang cari. Engkén. Oh, inggih Ratu Pakulun, mulai kedetik. Nih, nih. Betul deh. Dunia cang bungurin konsentrasi kerja sama yang baik. Beneng ngaran beneng, ngaran beneng. Cai ngurtu, cai ngajak cang ngurtu, makanya. Maksud cang ngurin, gento nah jatuh waluyo. Nah, penyucian. Nah, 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 jamunan beli. Ulang, ulang, ulang. Nih, dia ajak ngurtu. Nah, cang sing mengganggu, jadi kipak kemo, nya kipak kemo. Nah, nah. Jangan mulai ku kerasa. Iya. Wah, ini ada keperluan pada seluruh puniki ulang tahun sama kumpul ke-8 pada sudah pernah. Mulai. Mulai. Oh. Ini kan anu. Aduh, ini adalah suara kita nyanyian keheningan jagat itu mencerminkan bahwa jagat ini dilindungi oleh Tuhan. Tuhan selalu melindungi kita. Apalagi suara gending terus menalu-nalu, yang si wayangnya dan yang nerada. Macam halo. Ya, jelas. Itu ke macam halo. Langsung pado, ring macam halo. Bang ada tunas tuh. Eh, ku, nak ngeling, nak pada, pesuyen ni ujang bungut, pesuyen. Aduh. Ada yang boring, Cang. Oke. Wah, ini udah bener-bener suat, bener, Cang. Neng, neng. Cang, Cang, ini, Cang, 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 ini. Oke, jadi. Boring, Cang, kerja sama, sih. Oh, jadi, oke. Oh, sing ngerti, Ben? Eh. Oh, nah. Nah, ini cedel, ngajak ngurus, ya. Maksud cangé nak, bos, suara gendel kan ning. Jadi kéné jero mangku. Oh, tali kan ampun. Gendel ampun, isiné tali, isiné ikut kan tunjuk. Layak. Ragu, ragu. Ragu, ragu, ampun, Pak Mangku, ragu. Wah, anjir, cukup lompat kok Batara Sat. Malah nginceng aja. Mulo, mulo léak cenik mulo. Tengilan limo aja no. Limo gudeg. Yo, anjir, cukup lompat kok Batara Sat, yang mulo diundang jagat. Wis, dan mangku. Cara kejuk lupa. Wih, mantap. Eh, ku, ujang beteng gitu. Anyar limuné kayak. Aduh, aduh, aku kenyal. Resiko menyesuaikan sesari. Om Santi. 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 Om. Eh, nih. Apa kegarang kajol cicing megerah aja dua nih? Sesari. Eh, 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 Dil. Hah? Cang, ngetetin cang, Bang, si malu. Cang, cang, nyemak sari mula mau belah. Cang, sajan lemu buta nenen sing ningal. Cang, malu dini sesari nih. Eh, dunian sesari ini memang mau jujuk, tapi cang nepung limo secepat kilat. Nih, nih, ci, ci, nyemak limo, ci, nyemak. Apa, cang? Cang, ngetetin. Eh, ini benar, benar. Hah? Nah, ulang tahun demi ya kan. Men sesari aja, Bang. Sesari. Men? Ya, nyemak. Nih. Nah, cang nyemak. Juru mangku lingsir, cai cepet limane cara taktik. Eh. Cek, cuas, limane. Iya. Ego. Sekonen cang dadi pemangku. Hah? Dasar cang tukang copet. Dia juru mangku nyopet. Oh, boleh dong. Boleh dong. Eh, madan mangku gadungan. Ah, nah, ngolong alun deh, dong orang itu. Kita nunas ring Iratu, aparat pemerintah menawi itu wénten, aparat désa. Bangsa titiang kabaos melecehkan, meremehkan Sang Pinandita, Sang Sangkul Putih ten wénten. Duaning pemangku punika Sang Sangkul Putih kakarenan antuk adat, kasungkemin ring adat. Dané pemangku punika nunas ica ring niskala. Kawéntenan sapuniki, sapasira? Wit sangkaning Sang Sangkul Putih. Titiang puniki tan wantah pemangku hiburan titiang ngéten. Nunas ica ring sekalané, mangdané sida slamet rahayu beneh ulang taun Mangupurané, labda karya, ica ada bén hiburan. Dini becinan bupati, pejabat daerah, lakar ngicén pangenan kayun kén panjak. Berarti sing ada bermaksud melecehkan. Sing ada. Hanya untuk hiburan. Hiburan. Semua mendukung karena hiburan inilah satu-satunya untuk melepaskan kelelahan kita. Kelelahan. Apalagi telah dibukanya kemarin pesta rakyat. Pesta rakyat. Dalam hari ulang tahun Mangupura yang ke-8. Menuju Mangupura hebat dan jaya. Jaya ke depan. Mapan raga suba ngibur adané. Hah? Yang itu jalan pamitan. Pamitan. Ini. Karena sebentar lagi akan dilanjut. Dilanjutkan. Dengan, wah, ada hiburan luar biasa di belakang. Luar biasa, yo. Iya, rekan titiang sareng sami. Lanjut, lanjut, lanjut. Rekan titiang. Menawi kawénten kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang saking Bondres duéné antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma, sareng sami.